銀行で働いてた、こういった交換、為替の交換だったりっていう、デパートメントで働いてて、まあ、その経験もあったということを言っています。で、まあ、ある時自分もビットコインを買ってみたということなんです。Sorry, the slides has gone. No, that's all right. Let me go back again. So sorry. 自分も US ドルから、ビットコインを買ってみたと。まあ、これはもちろん、さっきの説明から言うと、ダイレクトペアになるんですけど、ダイレクトペアで US ドルからビットコインを買ったと。もちろん、レートは、まあ、そこに、マーケットに出てるプライスになるので、まあ、利益があったり、さっきの、ペアリングメソッドに比べたら、いいレートじゃないですけども、普通のレートで買っていたと。でも、その時に、この銀行の仕組みを、もし仮想通貨でもできたら、プロフィットが出るんじゃないかっていうことを、まあ、思いついて。で、パートナーである、さっき CMO が出てたと思うんですけど、大盤に、まあ、こういうのできないのかなっていうのをきっかけに、この、システムを開発されたようです。Okay? Okay. Today, I'm not sure what's wrong with my slide. There's something wrong here. Okay, so right now, this is actually how we spend our 4 years time developing this engine where we call it the intelligence calculation system. Last time, remember, I called it super digital engine. This is actually because my system can actually access to more than 50,000 pairs in less than 5 seconds of time. When I talk about 50,000 pairs, remember just now when I state that the US dollar, USD to BTC is one asset pairs, then we might have LTC to ETH, another asset pair, likewise ADA coin to BNB. This is one asset pairs, but I have more than 50,000 pairs where my engine, my system can actually access to. OK。で、このシステム、EMAS のシステムを開発したシステムは、さっきのペアリング、例えば US ドルからビットコイン、LTC からイーサリアム、で、ADA から BA、こういったペアリング、一つ一つを、5万ペアリングを5秒で出すことができますよということを言っています。まあ、それだけたくさんのペアリングを出すことができます。5秒で5万ペアリングをが出てきますということを言っています。Okay. Okay. So when we talk about these 50,000 pairs, there's actually a lot. So where does these 50,000 pairs comes from? These 50,000 pairs actually comes from all these exchanges that we are connected with. Okay, you can see Binance, Liquid, and Kraken, and there are always Binance.us as well. But the most important part is when I say that we are connected with them, which is we are connected with them via API. Okay, it means they're actually feeding to us the live information, the live data, what's actually happening on their exchange. Let's like I always say, who is actually buying, who are selling, what's the volume of it, okay, what's the price of it. All this information are sent to my server, okay, are sent to my server, and we actually keeping them separately on a book. Let's say Binance.com is a book, Liquid, there's a book, Kraken as a book. Okay, so we're actually keeping a 24 hours record, okay, and then we're actually updating based on a milliseconds basis. Okay, so every time when my system, when we trigger for query, we will access to more than 100 active pairs from each of these books. Okay, 100 active pairs, and then we will go for analytical. Okay, analyze and then do the calculation, and then last generates the IORs, the intelligence or the routings, where I'll be going to show you guys later on. OK。で、まあ、さっきのペアリングをどのように自分のところのシステムに出せるかっていうと、この API ワイヤーっていうの、ワイヤーでこのバイナンストップの、取引所と、コネクトしてるんですよ。で、なので、そのワイヤーでつながれてるので、まあ、バイナンスで例えば誰かが買った、売った、
まあ、ボリュームがどんなであるか、サイズがどんなであるかっていう、もうすべての情報が、まあ、システムの、中に、入ると。なので、もうすべて情報提供をしてもらえる。ファイナンスとリクイドとクラケン、それぞれの、情報の元があって、ワイヤーで繋がられてて、で、もうすべて、まあ、見れる、ライブで見れるっていうことを言っています。で、バイナンス、リクイド、それぞれで100ペア、もうずっと24時間、見てて、100ペア、そのさっきのペアがずっとアクティブに動いていると。で、結果、そのさっき言ってた IOR というシステムで分析されて、5秒間で5万のペアリング作って、まあ、これだけのプロフィットが出ますよっていうシステムがこう動いてくれる。まあ、それは後ほどお見せしますということを言っています。はい。Yes, Naomi, I think you already talk even further from what I have been telling already. Okay, so when we are talking about all these 50,000 asset pairs, and we actually connected with all exchanges, do you know for the past 24 hours, what are the 24 hours trading volume for these 4 exchanges? Do you know that? Nope. It's actually over 10 billions. For the past 24 hours of these 4 exchanges. That's why over here, I would like to clarify something. A lot of people have been asking that, if the funds keep on growing, is the market is still capable on having to take our orders? But likewise over here, this information over 10 billions, actually I've been changing it on a daily basis based on what I actually get the information on the coin market cap. Yep, the Binance, let's say Binance itself only, they have more than 9 billion yesterday. Yep, Kraken actually drops a little bit, is 300 over millions. Okay, and then Liquid, we still have over 100 millions, and then Binance.US, when we added all these up, is actually over 10 billions for the last 24 hours only. 今、このスライドで24時間で、まあ、どれくらいのトレードのボリュームするかご存知ですかっていうことをお話しされて、まあ、10ビリオンになる。10億 ?100 億 ?1000 億 ?1000 億以上のそのボリュームが、されてる、取引所で行われてますということを話してます。Okay? Okay. So this is the currency exchange ranking. Do you want me to go through, or I just skip this? No, it's okay. Just go ahead. This will be rather important. When we say we actually connected with these all exchanges, we are not just claim that we are connected with them, but to let our investors to understand that how we actually connected with them. We even requested for a letter of information. As you can see, this one here from Liquid. Okay, and then you can also see this one is actually a letter of good standing from Kraken. All these letters are actually stating that we are having a trading relationship with them. We have an active account. Okay, we are not just simply say that we are connected with them, but this is what we provide to our investors. And be rest assured, before us, okay, there are no company or no investment or trading platform that actually no one actually requested a letter from them, and we are the first one who do this. Okay. で、先ほど、まあ、その取引所、大きな取引所、バイナンスとクラケンと、もう一つリクイドと、接続して、そのAPI ワイヤーで接続して、情報を提供してもらってますよということを言ったんですけど、これはただ会社、エマス自身が、接続してるんですよって言ってるのではなくて、このように証明書、手紙、レターもリクイドからももらっていると。ちゃんと情報提供しますよっていう、リクイドから発行された、こういったレターも発行されてますと。あと、クラケンのものもさっきあったと思うんですけども、ちゃんとクラケンの方もこういったレターをもらって、ちゃんと情報提供してますよっていう、まあ、証書ではないですけど、これで、まあ、コネクト
ちゃんとしてるんですよっていう、証になりますっていうふうに言ってます。で、こういった手紙をもらったのも、エマスが一番最初だと思いますっていうふうに言っています。はい。Okay, so right over here, again, I would like to bring you guys to the CASPERLAB website because I would like to also show you guys that because a lot of people know Binance, know Liquid, know Kraken, but no people actually knows about us, Emas Fintech or NEUROGINE. So right over here, I would like to show the relationships between NEUROGINE and CASPERLABS, and this is also one of the main reasons that why we actually connected with them. Okay. So, Okay. Let me explain. で、今スライドで出てるカスパーっていうのが、ちょっと説明していくというふうに言ってるんですけど、システムを開発してるのが、パートナー、さっき出てた、CMO の、オーバンっていう人なんですけど、その開発のシステムを開発してる会社はまた、ニューロジンっていう会社で、こういったシステムを作っています。で、まだまだ、バイナンスとかリクイドとかすごい有名ですけど、エマスはまだまだ全然、知らない人がまだまだね、いるんですけど、で、ちょっと今からこのカスパーっていう、ブロックチェーンの、ここがなんか作ってる、取引所とかコインを作ってる、会社というか、らしいんですけど、まあ、そこでニューロジンがつながっている。なので、バイナンスと、リクイドとかとつながれたんですよっていうその歴史をちょっとお話ししてくれるそうです。Okay. Okay, so CASPERLAB is actually a blockchain development firm, okay? And as if you like to apply your business ecosystem onto blockchain, like applying smart contracts, okay, then you can actually look for CASPERLAB. If you would like to issue your own token, own coin, you can actually look for CASPERLABs as well. But right here, why I bring you guys here to CASPERLAB is actually because that CASPERLAB is the main. It's actually they are majoring onto a serious development, okay, which is the Ethereum 2.0 networks. Okay, Ethereum 2.0, which is a blockchain network of Ethereum. Okay, so what is the difference between Ethereum 1.0 and what is the difference of 2.0? Okay, there are actually a few points that we can actually highlight and can be very simple. Right now, the blockchain network that we're actually using to buy Bitcoins or to transfer Bitcoin from one platform to another or from one wallet to another, mostly we are actually using on the ERC20. But ERC20 is actually what we call a protocol instead of network. Okay, like Bitcoin we have Omni. Okay, and so far others also they got their own networks. But the main thing over here, Ethereum 1.0 allowing us to have 10 transactions per second, the 10 TPS, where Ethereum 2.0 actually increased the TPS to 100 times, which is 1,000 transactions per second. And 10 transaction is Ethereum 1.0, right? Yep. Yeah, okay. で、このカスパーっていうのが、ちょっとさっきも言ったんですけど、ブロックチェーンのディベロップ、開発をしているところで、まあ、コインだったり、トークンの、まあ、作るとか、そういった場合も、ここに申請ここから、まあ、作っていく、ディベロップしていくっていう、ことなんですけど、で、まあ、ここは、イーサリアム 2.0 っていうのを皆さんご存知ですかね。なんか 2.0 と 1.0 っていうのがあるそうなんですけど、まあ、1.0 と 2.0。その 2.0 を開発したのがこのカスパーというところらしいです。で、まあ、2.0 と 1.0 の違いをお話しされてて、ビットコインを送るときにERC20 とか、オムニとかあると思うんですけど、その ERC20 のその取引の数を比べたときに 1.0 は、10取引しかできないところが、なんか1000もの取引が、2.0 はできると。ものすごいこう、まあ、発展じゃないですけど、そのイーサリアム 1.0 に比べたらすごい、開発をされたということです。Okay. And then
like I say that I wanted to bring you guys here to show the relationship of CASPERLABS and NEUROGINE. As you can see, NEUROGINE is actually the main technology partners who are actually the major contributors on the Ethereum 2.0 networks. Like last time when we actually trying to connect with Liquid, okay, when we're trying to connect with Liquid, remember just now I was drawing the boxes at Binance, Liquid, and Kraken. What we need is their environment, and then with this environment only, actually we can allow to test our algorithms. Today, how our engine works is actually because of the algorithms. Okay, so at first we got rejected by Liquid. But at last, after a discussion with my partner Owen, then we decided that we wanted to ask CASPERLABS help, as well as the Ethereum founders and co-founders, the founder like Vitalik. Yeah, they help us to write in the recommendation to Liquid, and then this is how we firstly secured our first environment, which is the Liquid exchange. OK。で、ここでニューロジンっていうのが、この右から2番目のテクノロジーパートナーっていうのが入ってると思うんです。っていうところに書いてると思うんですけど、このニューロジンがさっき言ってたパートナーの、システムの開発してる会社で、カスパーにも一緒にパートナーとして一緒に活躍していると。で、最初は、リクイドにこういった、接続してください、コネクト、ライブの情報をくださいって言ったときに、一旦は断られた。ですね。で、その後にこのニューロジンが、パートナーとしてカスパーで一緒に活躍していることを、言って、で、カスパーにもお願いをして、ニューロジンっていう会社はこう言って信頼できる会社なので、そういった情報提供をしてくださいっていう、手助けをしてもらって、さっきの、証書で、じゃあ今後は、情報提供しますよ。そういった取引所の情報をすべてあなたに提供しますよっていうことを、承諾を得たようです。それが一番最初がリクイドの、取引所だったそうです。Okay, so I'll bring you guys back to the slides. Okay, so actually right after that, when we finished develop our engine, we also successfully acquire this license. This is actually a money broking license issued by the Labuan Financial Services Authority. Okay, and then this license, as I always mention, it allows us to do something and also don't allow us to do something. Okay, what they allow us to do, there are actually three things. They allow us to trade on cryptocurrency, allow us to trade on forex, it allow us to do remittance services. However, this license is actually a trading platform license. It doesn't allow us to approach investors directly. The most that we can actually do is call up some fund managers and then tell them, yes, hi there, we are a new trading platform with a new and brilliant engine, but do you think that you want to move some funds to us? So we've been through that, and it is not proactive. Okay, it's not proactive. So instead of that, at last I told Owen I decided to come out and then let me establish Emas Fintech and let me be your client as you remain as the trading platform. So from this is how Emas Fintech is established. OK。これ見たら、ご存知な方も多いと思うんですけど、ラブワンのライセンスも持ってますよと。で、このラブワンのライセンスは、していいこと、ダメなこと、禁止されていることってあるんですけど、できることは、FX の為替の、取引できますよ。あと、暗号通貨の取引できますよ。そういったライセンスなんですけど、ただできないことって言えば、インベスター、投資家に直接、ここの会社に投資してよっていうマーケットを広げれない。そういったことは禁止されてますよっていうことなんですね。で、なので、会社としてはマーケットを広げたいけども、そういった活動はできないので、ただ待ってるだけ。それじゃあマーケットは広がっていかないので、そこで、ニューロジンから、今お話しされているジェイソンは出て、エマスを立ち上げて、で、エマスが、ニューロジンのシステム開発の、
投資家を集める役割の会社を設立したっていうことです。で、なので、そこからエマスが始まったっていうことを言っています。Okay. Okay. So this is actually taken the other day during our brand launching. It's actually a reinstatement signing because we have a change of a new logo, right? So we did sign again to reinstate our strategic partnership and as well as our global exclusive ship. Okay. As on the left there's Owen and then the right is me. Yep. これ、なので、本当はニューロジンの会社で一緒にしてたところ、エマスっていう会社を設立して、ジェイソンはニューロジンを出て CEO になっエマスの CEO になった。で、ニューロジンはオーエンっていうこの CEO、左にいるメガネのかけてる人が CEO で、そこで、言ったら、ニューロジンで一緒にしたらいいじゃないっていう方、思うと思うんですね。なんでニューロジンが。たださっきのライセンスの関係でマーケットが広げれないので、ジェイソンだけ出てきて、エマスを立ち上げた。なので、その時の、証書じゃない、これ、スライドに出てるように、何ですかこれ契約を巻いてるっていうんですかコントラクトにサインを書いてるんですけども、ニューロジンはエマスを通して活動しますよっていう、契約書だそうです。Okay. Okay. So this is a new reinstated certificate that we signed the other day. Yep. So right over here, I would like to show you guys again how to verify on our license. Okay. So, okay, this is the official website of the Labuan IBFC. Okay, the Labuan International Business and Financial Center. Okay. これ、ラブワンのライセンスで、本当に多分これご存知な方ほとんどだと思うんですけど、ここのサイトから本当にライセンスを取得したっていうことを確認できますよっていうことです。Okay. So we can actually verify our license over here. As you can see, areas of business, then financial services, break down here to money broking. And we can actually click on this. Okay. Again, on this box, click into it and get this list of money brokers. So this is the latest list of money brokers, okay? Latest list of money brokers updated on 24th July. As I always say, Labuan is actually an international financial hub, offshore financial hub. So there are a lot of company or investment house, even like insurance company as well, actually incorporated here in Labuan. Like even Warren Buffett, his company also got license from Labuan. Okay, so right over here, you can see there are actually total of 49 company and NEUROGINE is on the 29. 29の今、指が指してるとこ、ここが自分とこの会社ちゃんと登録してますよっていうとこ見せていただいてます。Okay, so when we click on this, you can always see here the contact person, the director is Mr. Chen Xion, which is Owen's full name. Okay. で、会社のアドレスだったり詳細がここで確認ができます。Okay, so I'll go through again to the slide. As you guys can see over here, this is Owen's full name. Okay, so again, right now, I'm going to bring you guys to how the system operates directly clear. Yes, that's the most interesting. 今まで、これまでちょっと会社の説明と会社がどのように成り行きじゃないですけど、これまでの歴史じゃないですけど、そのお話をしました。で、ちょっと今からはシステムがどうやってオペレートされているのかっていうのを、お話ししていきます。Okay, so like I always say is that our system is actually a simplified and unified dashboard. Simplified as this, the user interface is only like this. And just now I mentioned that the unified, the words of unify is actually like this. Okay, like right now we are connected with 4 exchanges. Okay, 4 exchanges. If we trading accordingly to the conventional ways like arbitraging or individual buy low sell high, what we need to do, we need at least 4 screens, isn't it? And then at every same moment we can only access to 1 direct pair.
one direct pair, but right over here, we can actually access to multiple pairs at one same time. And there are only 3 fields that my system operator will need to insert. Okay, the first one is size, the second one is source, destination, the third one is destination. As you can see, the size is 10,000, source is US dollar, destination BTC means I'm querying on 10,000 US dollar for BTC, Bitcoin. Okay, let me explain. で、これが、システムの、ちょっと要約しているものなんですけど、こういう感じですよと。で、普通、さっきもお伝えしたように、4つの取引所から、いろんな情報を来てるんだったら、4つのスクリーンが必要じゃないのって思う方おると思うんですけど、1つのこの画面で全ての情報がもうミックスアップされて、表示されると。で、このシステムでサイズ、ここ黄色丸してるサイズと、このソース、US ドルからデスティネーション、その何に最終は変えたいのかっていう、ここを入力して、ルートをクリックすれば、下にずっとあるこういったペアリングがいっぱい出てくるということです。Okay. Okay. So remember just now I said that when we go for query, then my system can do analytical calculations and then generate the IOR. So all these 10 routes over here are the IORs. IORs, intelligence of the routings. Okay, and I'm going to go through one by one with you guys. Okay, as I would say this one, the first route is liquid, the exchange, and then what we are doing here, we are buying with US dollar to Ethereum, not buying BTC. Like the currency trading, we wanted US dollar, we are not trading for US dollar at first. And right here, we're actually trading for Ethereum first, and the size of it is 18.2276. Okay, 18.2276, not the full size of 10,000 US dollar, but this 18.2276 is the most suitable price, the most right pricing that my system, okay, throughout our algorithms, my system can actually identify. This 18.2276 is actually, the price is slightly lower than the market. Like over here, it might have it might be, wait, I cannot write. Wait, like over here, it might be, sorry, my pen cannot, it might be 0.1% or 0.2%, the price lower than the market, and then my system can actually identify and capture this. Capture this means like the price over the exchanges, okay? The price is actually live and fluctuating every single seconds, isn't it? So when I say capture, it means that this size, okay, this size we actually can be pulled out from the exchange and then have a time lock for 20 seconds. Okay, let me explain it. Yeah? Yeah. で、さっき、ビットコイン、デスティネーション、ビットコインで、入れますよ。で、下のように出てくるんですけど、まず一つ目、例えば例なんですけど、リクイドで、取引してますよ。で、これバイングで、バイで、サイズが 18.2276。あと、ペアが US ドルをイーサリアムに。これデスティネーション、ビットコインじゃなくて、さっきの銀行の時と同じように、直接ビットに変えずに、イーサを通して、ペアリングメソッドを使ってやってるんです。で、その中でもそのサイズは全部、1万サイズ入れたはずなんですけど、一部のサイズだけ使って、イーサに変えますよ。このサイズも全部この IOR システムで、このサイズが一番いいプライスで買えれますよ。そういったのもすべて出てくるそうなんですね。なので、もうシステムがこれ 18. 何々、このサイズがもうベストなプライスっていうのを出して、ここで分けてくれるそうです。で、このプライスってもうずっともうもう1秒ごとにずっと変わってるんですけども、このシステムでは20秒間この価格で、20秒、この価格で止まるっていう風になっています。Okay.
So here comes the second route. This is where it always is the confusing part, because right here is actually in Binance, and then I'm going to do buy with the Ethereum for metal, isn't it? So a lot of people is actually thinking, am I moving the Ethereum that I bought from Liquid to Binance? If I'm doing so, this will be arbitraging. But no, we are not doing arbitraging. What we are doing here is called pairing methodology, isn't it? So right here, I would also like to bring up the custodian account Prime Trust that we are actually placing our total investment capital at, where I place my funds over there, and I'm connected with all these exchanges like Liquid, Binance, Binance.us, Krakens. So all these exchanges, they actually understand that how much funds we do have. That is actually because we disclose all this to them. So by doing so, they actually wouldn't afraid that how are we going to they're actually giving us the access. Okay, they're actually giving us the access to trade first and then do settlement later. So like here, this Ethereum is actually borrowed to us by Binance. Okay, and then I'm going to use this Ethereum to buy for metal, and then right after that, I'm going to sell the metal for BTC. This is the first Bitcoin. Okay. Can I explain? Yep. Otherwise, I will forget. で、イーサリアムに一つ目で変えてますよ。で、次に、二つ目、バイナンスでバイで、イーサリアムから MTL に変えてますよ。で、この時に皆さん、ちょっと、と思う人いらっしゃるっていうふうに言ってて、それは、まず一つ目の決済は、終わったのっていう、もうそれでイーサリアムで終わっちゃったのもう決済したのっていう人がいてるんですけど、それは、この一つ目もまだ決済終わらずに、二つ目の取引をしてるそうです。で、アービトラージとかは、まず、今三角とか四角なんとかとか出てると思うんで、そこはちょっと今もだいぶ変わってきてるんだとは思うんですけど、アービトラージって一つの取引を決済終了して、決済終わったらまた次の取引所に持って行って、取引をする。決済終わってまた次、決済終わってまた次っていうふうな、してたの。それはちょっと今いろんな形で変わってきてるというふうには聞いてるんですけど、してたけれども、ここのダイレクトペアじゃない、ペアリングメソッド、は、決済は一つもせずに、次のバイナンスの取引所でも取引してくれる。なので、このイーサリアム、ここのイーサリアムは、バイナンスが一旦お金を貸してるじゃないですけど、決済せずに次の取引も行ってくれているっていう認識だそうです。なので、一つも決済せずに、ずっとペアリングをしていく。それぞれの取引所でずっと、ペアリングが、示されていくということです。なので、一つもまだ決済はしてない状態を言っています。で、三つ目でやっとバイナンスでビットコイン、自分が欲しかったビットコインに変えてます。でもこれはすべて、サイズ1万サイズではなくて、本当一部のサイズをまずビットコインに変えれましたよ。はい。Okay? Okay. Yep. So this Bitcoin over here, you can see that is only a small portion of it because we are executing the order not on one way only, not only for one direction. We're actually executing these orders on what we call it on multiple directions. As you can see, this Bitcoin is only a small size of Bitcoin. And then right after that, we are going to buy again with Ethereum to NULS and then NULS to BTC. You see, this is the second direction. Ethereum, Wave, BTC, the third one. And then we still have US dollar, isn't it? So we use the US dollar to trade for Ripple, Ripple to USDT, USDT, and last to BTC. This is the fourth one. Yes. で、OK。で、もうずっとダイレクションがいくつもあるんですけど、5つ目のところで、違う。4つ目のところでまたイーサリアムが、NULS。で、また次、5番、5ライン目、5列目でビットコインに変えてますよ。で、これはフルマウントじゃないので、またイーサリアムまだあったので、イーサリアムが変えている。で、またビットコインに変えて。これをずっとして、
ビットコインサイズ、1万サイズを、デスティネーションのビットコインにすべて変えるっていうことです。Okay. Okay. So all these actually can be shown by my system every time when we go for query, but this is only part of it. But the most important thing is over here. This is a trade summary showing everything directly. Okay, as you can see over here, this is the trade summary. Remember just now I mentioned about 20 seconds of time. Okay, so I'm going to give you guys a breakdown on the 20 seconds. Yeah. These 20 seconds, okay, so all these informations are actually generated in 1 to 2 seconds, where I'm going to show you guys live later. And then my traders, they always have 15 seconds to do the analyticals over here. And the analyticals that we're actually doing over here are measured in 2 things. Okay, so the first one is the price comparison. The price comparison, I just did a translation. I don't know whether it's correct. Okay. Oh, I think I did. Okay, then the second one is the price improvement. The price improvement. Did I write correctly? Yes. I understand. Okay. So there are 2 things over here that my traders will actually need to analyze within these 15 seconds. Okay. So let's talk about the first one. The first one, the price comparison. The price comparison that we actually need to do over here is first of all, we need to see the market price. As you can see, the market price for the Bitcoin at that moment is 6,718. Okay, if we are going to trade over an exchange, over the counter, the price that we're actually getting is 6,729. Okay, and my system also show that the price for a dollar over BTC is 0.000146. If we are going to fully utilize the 10,000 US dollar, we will be getting 1.486 BTC. Okay, and then here comes the fun part. You want to explain first? Yes. Okay. Too fun. さっき見てもらったのは、本当わずかなさっきのスライドですね。さっきの、は、ペアリングの本当一部で、このシステムに全部出てくることを、映されたんですけど、あれ、でも本当に10ラインしかなかったので、ほんの一部ですっていうことを言ってました。で、何が大事かって言ったら、今これ、ベネフィット、利益の、サマリーになるんですけど、これも一緒に、そのペアリングと一緒に出てくると。で、それが20秒ごとに出てきますよ。で、その20秒のうち15秒の間にトレーダーが2つのことを、分析しますよ。まず1つ目がここに書かれている、価格の比較。あと2つ目が価格が、どれだけ、利益が出てるかっていうのを、15秒のうちにこう分析、アナライズするっていうことを言ってます。で、まず1つ目の価格比較っていうのが、真ん中四角、赤四角で囲まれてると思うんですけど、6718.24。これが、マーケットプライス。それに、なんかフィーがついて、マーケットプライスが 6729.239 ですよっていうのが書かれてます。で、まだちょっと説明されてないんですけど、この上のところの6446っていうのが、ペアリングで出したそのシステムで、ダイレクトじゃないので出た利益が示されるので、ここでまず一つ目に価格を比較する。で、価格をプロフィットがどれくらいかっていうのを、15秒のうちにトレーダーが決めるということを言っています。Okay. Okay. Here come the filler price. The price that my engine gets actually after the intelligence or the routing, the price that I actually getting 6446. A lot of people is actually feeling confused that how is it possible that I can get on this price? Okay. 6446 because the market is actually selling at 676
6,739, and I getting the price for 6,446. Okay, so this always makes a lot of people confused. Let me bring you guys back to the previous slide. Okay, it's actually because right over here, my engine, my system can actually identify the price which is slightly lower. Like just now over here, it might be 0.2%. Then after this, it might be 0.15%. Okay, this one, it might be 0.0723, 0.03216%, something like this. When we every single transactions over here, all these routes over here, my system actually able to identify the price slightly lower with the same amount, okay, and trading based on the price slightly lower, I can trade for slightly more. So when I accumulated all this up, at last, instead of buying 1.486 BTC, actually I buy 1.5516 BTC, and this is the price how I get 6,446. はい。で、さっきも言ったように、真ん中の数字がマーケットで出てるプライスに対して、上のプライス、このシステムで6446でビットコインを、買えましたよと。で、どうしてこんなに価格の差が出るのかっていう、いう方たくさんいるんですけど、さっきの、スライドで、一つずつ安い価格で、いい価格で、購入することによって、これだけのマーケットで市場に出てる価格とは違う安い価格を出すことができるのですというふうに言っています。Okay. Okay. So this is the part. This is the first part where we call the price comparison. Okay, let's come to the second part, the price improvement. The price improvement is rather straightforward because right over here, my system will also tells you that the price improvement is 438.19 BPS. 100 BPS is actually equal to 1%. And 438.19 is actually means there is a profit margin of 4.3819%. Okay, and then my system is the first system built in the world, okay, which actually allows you to do the smart pairings, okay, multiple pairings at one moment, and then it will also show you the one that we call the true price visibility. Are you going to make profit, okay, if you are going to execute this order, or are you going to be lost? My system is built like this, okay, and there are no any other platforms in the world that actually does this. Okay? And all this information is actually we can gather and is actually calculated, okay, as what we call is a predictive calculations, because we have a 20 seconds time lock, and then my system will tell you very accurately, are you going to make profit or are you going to make loss? Yep. Okay. はい。で、価格の比較というところで、さっきビットコインの、マーケットの市場に出てる価格等っていうのを出して、その次二つ目が価格のこの利益がどれだけ出てるかっていう分析ですね。で、下のところ、一番下の赤四角の囲みのところに 438.19 ってあるんですけど、これがまさにプロフィットになってまして、これが 4.3819% ですよというふうに言ってて、で、プロフィットが出れば、これがプロフィットが出れば全部すべてを決済する。で、損失、全然プロフィットが出てなければ、それを、スルーして次の取引に行くっていう、それがシステムになってるんですけども、こういったマルチペアリング、さっき、ジェイソンが言ってたらマルチペアリング、決済終わってないので、この利益を見てからすべてを決済する。確定した利益を見て決済する。これは、世界で初めて、作ったシステムだと思いますっていうふうに言っています。どこのプラットフォームにもないこのシステムのだというふうに言っています。はい。Okay. Okay. So right now I'm going to talk to you guys about the trading strategy in Emas Fintech. Okay, the trading strategy in Emas Fintech is very straightforward. We are not doing buy low, sell high. We are not doing swing trades. We are not trading on leveraging. We don't do marginal trading.
we don't do all this. What we do here is we earn from the price difference. So every time if we see there's an opportunity to execute an order that can actually create profits for us, likewise over here, the profit is 4.3819%. Yes, definitely we will execute. And in Emas Fintech, we will execute the order when we see that there is a profit margin of 2% and 2% and above. Okay, and why 2% and above? Because in Emas Fintech, every time when we buy more, okay, we will liquidize it within the time frame of 2 to 5 seconds. 2 to 5 minutes. 2 to 5 minutes, we will liquidize it. Okay, and then because of we are liquidizing this in a short period, every time when we buy more, they will always bring us two costs. Okay, the first cost we are actually calling over here is the 1%. 1% our regulator LOFSA, the Labuan Financial Services Authority, need us to impose on the every single transaction, because we do buy, that is 1%, sell, there is also another 1%. Okay, so the second one is actually called the market price difference. I don't know whether the writing is correct. It's correct. It's correct. The market price difference, because the market price, you remember the market price, we always have a buying rate and a selling rate. Okay, so there's a price difference, and they will always give us a cost averaging in negative 0.5%, okay, to negative 1.5%. Okay, so assume the scenario over here. Assume the scenario over here we assume the scenario over here we do we take the highest negative 1.5%. Okay, you can see we can still retain a 2.8%, and this is the profits that we retain. Okay, let me explain again. このプロフィット最後、価格の、価格、どれぐらいプロフィットが出るかっていうのを見て、ここに書いてるのは 4.3819% って書いてるけれども、このプロフィットは 2% 以上になれば、決済しますよ。その 2% っていうのは何かって言ったら、まず一つ目が 1%。取引ごとに、手数料っていうのは取られるんですね。取られるそうです。ラブアンのそのライセンスのところから1取引ごとに必ず手数料っていうのが、引きなさいと、そういうふうに決まってます。なので、それを 1%。で、二つ目は、もちろん、市場の価格の差、が、出てくるので、それを考慮した時に、だいたい、手数料合わせてマイナス 0.5% から 1.5% と考えていると。なので、例えば、マックスの 1.5% 手数料。例えば 2% のプロフィットから利益から 1.5% の手数料だったり、なんかいろんな、費用を引いた場合に、まだ 0.5% の利益があると。なので、最低 2% の利益で、決済をする。なので、今出されている 4.3819% のプロフィットから 1.5% を引いたら 2.8% が利益。これが本当の利益になります。Okay. Okay, so right now I'm going to bring you guys to show you all the live engine and how does it looks like. Yeah, okay. で、これから、本当のそのライブのシステム、本当にどうやってオペレーションされてるかっていうのをお見せします。Okay. So right over here, you guys will actually see that this is the new user interface of my engine. Okay, okay. Likewise, always the same. We will have a source. Let's say let's put it in the USDT, and then let's query for BTC, and then the amount of it, let's put it 2 million. Okay. So right over here, on the right is the price live on Binance. Okay, live on Binance. これ今見ていただいているのが、このシステムで、もう本当に入れるのはソースとデスティネーション、さっきのスライドのように入れます。で、右にあるのがバイナンスのこのライブの価格になって、マーケットプライスになってます。はい。
So right now we are going to test. So please pay attention to the BTC price. 見といてくださいっていうことです。So carry order, you will see 11814. This is 813. The price isn't right because actually right now we have a huge trading volume. Let's try again. これボタンを押して、下のマーケットプライスとこの横のバイナンスの、市場に出てる価格っていうのを見てもらえたら、同じですよね。ライブの価格はこのマーケットプライスに乗ってきますよ。Just now the price is exactly the same, 11,813, and now the price is actually spiking up. OK。これがどんどん変わっちゃうので、全く同じがこう動いてるので。Yeah, I hope everyone who's actually buying Bitcoin have earning right now. Okay, so let's try on Ethereum. The price fluctuation is not rather not that fast. You see the price of Ethereum here. ビットコインではなく、次イーサで確認してみましょうと。右がマーケットで出てるプライス、変動はありますけど出てます。全く同じでしたねっていうことを言ってます。でもちょっと変動してるので、瞬時なので、ちょっと見落としてしまいますが、大体マーケットプライスと同じですねっていうことを言ってます。Okay, so let's try again. 411.73. The trading, is not almost it's almost the same because actually the trailing volume is, I believe right now is actually a bit high. But why am I bringing you guys over here? Because I wanted to show you all the price over here is on live. Okay, we have a live connections with Binance. If we don't have a live connection with Binance, just now the Bitcoin price wouldn't be the same. Likewise, the Ethereum price as well, it wouldn't be the same. So there's nothing proof more than this. We have the live price. で、これは、本当にライブで、バイナンスと一緒の価格で、これが本当に、何ですかね、バイナンスとコネクトして接続して、システムを、なんていうんですかね、これでちゃんとトレード本当にライブでトレードしてるんですよっていう、証になると思いますって言ってます。もうこれ本当にマーケットプライスが同じですよねっていうふうに。なのでライブでお見せしましたっていうことです。Okay. Okay, let's go again. Okay. So the price right now, the price improvement is 7.0928. This is actually very, very low. For the price improvement is only like 0.07%. Like on this scenario, we won't be actually executing the order. OK。これで見てもらったらわかるように、下から、ハイライトかけてるもの 7.09 なので、これを利益は 0.07% ということを、プロフィットは 0.07% なので、それはプロフィットに 2% に超えてないので、ここは、損失になっちゃうので、1.5% の、手数料だったりとか引いちゃうと、マイナスになっちゃうので、もうこれは、決済しないんですよっていうことを言ってます。OK? Okay, right now I would like to also talk about this time, the speed of my system. Remember just now I say everything is actually be done within 2 seconds of time, isn't it? Okay, so right over here you see there's 40 transactions, 40 routes, and the time spent to do the analytics means that you analyze and then do the calculations is only 11.03 milliseconds. Okay, where 1,000 milliseconds equal to 1 second. So right over here, you see 11.03 milliseconds is like 0.01. Is it? 0.001. Okay. When for route to create all these 40 routes, it's only take like 0.1 seconds, where you can see this is 159.94 and round trip. It means from my server to my laptop, it's only taken like what? 1.3 seconds. When we add up all this together, it's less than 1.5 seconds. When I say 1, then it's completed.
OK。で、これは本当に速度が本当に速くって、ここの右のところにミリセカンドって書いてるんですけど、ミリセカンドって言ったら1秒が、1000ミリセカンド。なので、もう1秒にも経たないうちに、この上のペアリングの40個のこのペアリングだったり、そのペアリングで出てきたものの、分析をしたり、っていう、このミリセカンド単位で、取引が行われている。もう本当にスピードがもう最速に速いということを言っています。1って言えばもう全てが手が終わってるっていうくらい、本当に早くこう、どんどん、取引というか、この画面に表示されるということです。Okay? Okay. Then again, I would like to bring up this topic as well, because a lot of people has been asking why Binance want to do business with you, why Liquid want to do business with you. Yeah, first of all, definitely we are paying them on the collection fees. Yes, we are paying them, but one thing, what makes us different from the individual traders? First of all, as you can see, if I'm going to execute this order over here, you can see this is 2 million. Okay, 2 million USDT is actually equal to 2 million US dollars value of transaction. What makes Binance the top exchange in the world today? Because of Binance is actually having the highest trade volume, isn't it? So if an individual trader, if you execute over Binance, you only create 2 million volume as well as paying 2 million transaction fees. But right over here, if I'm going to execute this order, I'm going to create at least 2.5 million volume and 2.5 million transaction fees, okay, which is very, very much more. Okay, it's like 25% more. But these are the transactions that my engine is going to create. And then beside all these volume and fees, I'm not only trading on Ethereum only. As you can see, there are BUSD, okay, USDT, Bitcoin, Ether coin, Binance coin. There are all other coins like what else we have here? IOTX, Dash, PAX, Litecoin. All these are the coins that if we execute this, we will create the volume for them as well. So that's why this is the reason that Liquid like us, at last, Binance also like us, Kraken like us. Yep. バイナンスとかリクイドとか、クラケンが一緒にこうコネクトして取引をしていると、どうしてあなたの会社だけできるのっていう、そういった質問をよく受けるんですけども、もちろん個人のトレーダーさんで、それぞれのアカウントで取引をして、バイナンスとかそういった取引所は手数料で、お金を得てると。で、ただその個人でするトレードと、会社が、エマスがするトレードのもうボリュームも違うし、なので、ボリュームの渡す手数料も違ってくるし、で、一番、理由としては、なんていうんですか、ビットコインとかイーサとか、そういった、もうコモンになってる、コインだけでなくって、ちょっとマイナーなコインも使ったりして、このペアリングが出てくるんですね。なので、やっぱりいろんなマイナーな、コインも使って、ボリュームを増やす、ボリュームを出すっていうので、好像小一点，365。Excuse me. ボリュームを出すっていうので、バイナンスも、このエマスに、したいと。リクイッドももちろんウェルカムだし、もう一つのクラケンも、好んで、一緒に接続して、一緒にこう言って、取引をさせてもらってるっていうことです。Okay? Okay. Yeah. So bring you guys back to the slide. Yes. Okay. So back to the slide. After we talk about how is actually my system actually generate profits, I'm going to bring you guys to tell you guys about the safetiness of the investment capital, where we here in Emas Fintech, we place all investment capitals right here at Prime Trust in our custodian account. Okay, as Prime Trust is actually a World Bank recognized custodian and trustee services provider. It means that it's actually recognized by World Bank. Okay, World Bank. Okay, beside banks as well. Okay, it also actually recognized by a top exchange in the world. Let's say we have
Binance. Okay, we have Binance, we have Liquid, we have Kraken, Wanda, Coinbase, and what else? We have, yeah, I couldn't recall. All these exchanges are top in the world. They also put their digital asset in prime trust. Okay. Yes. で、一番、安全性だったりとか、投資家が、預けるお金はどこに行くのか、どこで預けられてるのかっていうところがすごく気になると思うんですけど、それはプライムトラストっていうところに全部資産を置いていると。で、なので、キャピタル、原資、投資したお金は全部プライムトラストで、置いてあると。で、ここは、世界の銀行として、認められていると。で、たくさん、バイナンスだったり、ここに書いてあるリクイドだったり、クラケンだったり、そういった取引所も、それぞれの資産をプライムトラストに預けてる。それだけ、こういったトップの取引所が使う、バンク、銀行、信頼性のあるプライムトラストに預けているということです。Okay. Yep, there are only two reasons why all these exchanges place their funds over here. Like Binance, I always say that 2019 Binance got hacked on May, 40 million worth of Bitcoin, and then Binance still have to pay out of their own pocket. And right after that incident, Binance actually placed all their funds here, their digital assets here at Prime Trust because of two reasons. The first one is because of safety. Okay, it's safe. And then the second one is actually because of insured. I don't know my writing for this time. Is it correct? A bit different. A bit different. Okay. I can read it. Yeah. Okay, it's only for two reasons. It's secured and then insured. It means if I put 100 million US dollar in Prime Trust and then someone hack it and it disappeared. Okay, then Prime Trust is going to compensate you 1-to-1. It means that they will pay you back 100 million. Yes, 100 million. OK。で、安全性と、あと、保険。例えば、ハッキングされて、誰かがハッキングして、資産がなくなってしまった。100ミリオンなくなってしました。それをプライムトラストは保証してくれるんですよということです。なので、保証もあって、一番こういった安全性の高い、保証もあって、ハッキングされた時は保証もあって、そういった、守られている、資産はしっかりと守られている、安全なところで、かつ何かがあった時に保証されている。そういったところにちゃんと預けています。って言っています。はい。Okay. Okay. So let me show you. This is actually our EMASFINTECH custodian account. Okay. So this is how we do our depository to Prime Trust every day, because every day in the morning 0700 and 0900 7 a.m. to 9 a.m. Malaysia time, my finance team will compile all the depository from the previous day and then send via USDT to Prime Trust. Okay. So you want me to show you back this one? Yeah. This is our custodian account. Oh, okay. So after investor deposit the money to the company will deposit to Prime Trust or directly go to Prime Trust. First, okay, let's say this is the investment flow. Okay, USDT to EMASFINTECH. Okay, and then EMASFINTECH will send to Prime Trust every morning Malaysia time. Okay, 0700 to 0900. We will compile all the depository compilations, and then we will send from EMASFINTECH to Prime Trust. Okay. なので、
エマスに、会社に USDT を送り込んだら、そのままエマスはプライムトラストにお金を預けるという流れになります。Okay. Okay, then every time when we trade with our ICS, okay, with all these three exchanges, okay, and when we have profits, when our investor wanted to withdraw profit, we will withdraw from Prime Plus to the UnionPay prepared card of Emas Fintech. ディポジットされた、資金でトレーディングが行われる。さっき説明になったように、リクイッドこの3個の取引所、バイナンス .com も入るので4つのところで取引されて、で、利益をもたらす。利益はまたエマスのところから、Okay? Okay. So here in Emas Fintech, we are not only what we call it. We are not only engaging UnionPay International as our third-party services payment services provider. We are also a strategic partner with UnionPay International. Okay. So right now you can besides that also in Emas Fintech we also promise a 24 hours withdrawal and with a lowest withdrawal fees in town, which is only 1.5%. Right now, the UnionPay card that we actually are giving out for free to our investors actually can have a maximum capacity of $50,000 capacity. And then let me tell you, Naomi, in very soon, right now, we will be the first one in the world provided by UnionPay with a VIP cards. VIP cards that can actually place $200,000. Yes. Okay. ユニオンペイカードと、ユニオンペイインターナショナルの会社とも、まず、戦力のパートナーとして、契約してますということを言ってます。で、今は、無料で投資家さんたちにお配りしてるんですけど、手数料、引き出し手数料も 1.5% で、何ですか、全部の引き出しができる金額が5万 US ドルなんですけども、まあ、今後、近い未来に VIP カードっていうのがもう初めて、エマスとの初めての VIP カードが出るんですけども、それのキャパシティ、使える額っていうのが、20万ドル引き出せる額まで、アップグレードしたカードが、出てきます。それも、お楽しみにしといてくださいということです。Okay? Yep. That will be all for my presentations. Do you have any one of you have any questions? Okay. これで以上が、プレゼンテーションの、最後になりますが、何かご質問あればどうぞということです。質問いいですか？はい。今週ちょっと仮想通貨が下がっちゃって、はい、で、今週は利確できないかなと思って待ってたら今日利確できたんですけど、はいはい。あんまりこのシステムはその仮想通貨がガーンってアルトコインとか下がったりしても関係なく利益が上がるもんなんですかね？私が見てるのはその下がったり上がったりとかではなくて、その差益で出てるので、下がっても上がっても関係ないのかなという認識。買った時に利確しないで置いといたら、買った時の値段よりここ何日間かすごい下がってるんで、はい。そういうのはどうなのかなと思ったんですよ。はい。じゃあ一旦聞いてみますね。はい、お願いします。はい。Jason, one question. Yeah, sure. Like recently, the crypto is going down and down. Even the crypto is going down. The rate is going down. Can you get the profit? He just think like
is it possible to get the profit? It Is means it the any delay? price going down. Okay. Right here, as I mentioned that Naomi, I hope you can help me to translate. Normally, what we do here, we don't actually relies on the pricing, whether it goes up or goes down, because we don't do buy and hold. We don't buy and keep. Every time after we buy more, we will sell it off immediately, and then to retain the profits we earn from the price differences. OK。先ほどの、お答えなんですけども、自分たちはバイとかセルとかしてるんじゃなくって、バイ、セルして、ホールド、変えたものをホールドしてるのでもないので、もう即座に変えてしまう。もし、その差益でトレードをしてるので、そのビットコインが上がった下がったには影響しないっていうふうに言っています。わかりました。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。はい。Yep. I see there's a question in the chat. At the moment, like average of trading times is 10 times, like 8 to 10 times in a month. Yeah, roughly But around is there. it possible, roughly about 10 times, but is it possible to like more trading more times? Okay, this is actually really relies on whether do we can see any price improvements every time when we go for query. As I mentioned in EMASFINTECH, our trading strategy is we will only execute the trade when we see the price improvement is 2% and above. And this is really relies on two things, two factors. The first one is actually what we call the volume, whether market have enough of volume. And then the second thing is whether when we have this volume, do we have the right pricing? Without the right pricing, even they have a huge volume as well, we can't get a cheaper price to go in. Yeah, then we won't be executing. So the price improvement wouldn't reflect like it might be 0.07% like what we see just now. We won't be executing the trade like that. Yeah, there will be also possibilities that it can be go higher if the cryptocurrency market is actually very active. Okay, active, and then there are always a right pricing. Yes, definitely there are possibilities that we can create more chances to execute the trade as well. But this one, there will always be no guarantee because this one is really relies on the market. OK。まあ、すいません。現在トレードは10回程度ですが、トレード回数を増やすことできないのでしょうかというご質問なんですけど、これは本当にもう市場に出てるその取引量だったり、サイズだったり、ボリュームだったり、まあ、そこで、利益が 2% 以上なれば、利益を利確する。まあ、そういったのなの、そう言って利益を得るので、もう本当に市場によって、そのボリュームによって、そのコインがどう動いてるか、そのアクティブ、仮想通貨が本当にアクティブ、わーっと動いてるのか、そういった回数だったりとかっていうので、取引ができるじゃないな、利益が出るっていうことなので、回数を必ず増やすとかっていうことは、言えないですっていうふうに言っています。ご質問他ありますか？質問いいですか？はい。履歴の方をちょっと毎回見てるんですけど、利益を出した、その中で、決済タイミングっていうのが、時間が微妙に30分ぐらいずれて、例えばプロフィットが 2.38% で、もう一個の、方がマイナス、1.2% ぐらいで、その差益が 1. 何%で利益が出ましたみたいな、その表記になってるんですけども、決済時間を見ると、例えば11時30分と11時55分みたいな感じで、時間が2、30分ぐらい間が空いてるんですね。だから、これって同時決済みたいなことが書いてあったのに、なんで時間がということですね。なんで時間が、もしそこで同時決済じゃなくて、マイナスが例えば 3.3% ぐらいオーバーしちゃったら、その取引は
ね、マイナス 1. 点何%がなっちゃうんで、まあ、そこがちょっと、懸念しているところではあります。なるほど。ちょっと聞いてみますね。another question? Yes. And your company always give us the profit result, which has two trades, right? Like example USDT to Bitcoin. After that, you have Bitcoin to USDT. You say you always like trade 2 times. Yep. After get Bitcoin, then you change to Bitcoin to USDT. But sometimes they see the record to USDT 11:30, but after Bitcoin to USDT, sometimes the time is 11:55. You mean which one? 11:30, and then the next exit time is like something like 11:55, like 15 minutes, 20 minutes different. I see. Because this is actually because first of all, this when we say we control the time in 2 to 5 minutes, okay, we control the time in 2 to 5 minutes. Sometimes when we control the time in 2 to 5 minutes or so, as well as we see there the cost negative 1.5% is actually higher than 1.5%. Sometimes we see it 1.7%, 1.8%. Then we will try to control it back to 1.5. So we will see the time, yes, but still we are actually controlling hard on that one. Okay. So because you say that in the same time you do trading, but how come the time is so different? The same, which one? Because buy is one transaction, sell is another transaction. We buy first, then completed one transaction, and then secondly we sell, then this is the second transaction. It won't be at the same time. This buy 100 routes can be at once. Okay, let's say USDT to BTC, it will be at once. Okay, after that BTC to USDT, it will be as another transaction already. So you always have to trading. Okay. Yeah. We are not trading on direct pair because remember, after we buy, completed one transactions, then we will sell. This is 2 transactions. To USDT, yeah? Yes. Okay. お答えなんですけど、その一瞬時に出すっていうのは、例えば US ドルからビットコインとか US ドルからイーサに変えるときにペアリングがぐわっと出てくる。さっき説明したペアリングメソッドがぐわっと出てくる。で、最初のそのデスティネーションっていうビットコインに変わりました。じゃあビットコインで持っとかずに USDT に絶対変えるらしいんですね。はい。で、絶対2つの取引、まあ2つの取引というか、そのビットコインの決済が那个我们已经有人一人3 Sorry. USDT に直されて、ただ、さっき時間がすごい15分とか20分とか空くっていうのは、マックスの手数料が 1.5% で考えているので、たまに 1.8% とか 1.7% とか、そういった調整で時間がこう遅れる20分とかの差が出る時がある。でも大体2分から5分でこう変えるようにしてるんですけど、ただその手数料の関係でそういった時間があるのかもしれないというふうに言っています。なんか、前回2回ぐらいの履歴も見たんですけども、やっぱりタイミング的には30分ぐらいちょっとずれてる感じなので、いや、もし、そのマイナスの部分が大きくて、で、そのマイナスが減ってくるのをタイミングを見てっていうふうにやってるんであれば、ちょっと、その、なんだろう、ペアリングとかアビトラージの感じだと、僕が認識してる感じだとちょっと違うのかなとは思って、それでなかなかこう、もしそれが逆にマイナス 5% ぐらいになっちゃったら、みたいな感じになるので、そこがすごく今回のこの案件はちょっとここのところがクリアできないと厳しいかなと思ってるんです。なるほど。逆にマイナスに、その USDT に変えるときにマイナスになってしまったらっていうことですね。というかね、トレードが反対売買してる感じなので、例えば USDT とビットコインと逆の、感じ、売り買いしてる時間帯のその幅っていうのが大体30分ぐらい空いてる感じ
がするんですね。その利確の履歴っていうのが毎回出てきて、それはちょっと見させてもらってると、なので、その利確の利益のタイミングというのは通常、例えば、相手も5秒とか10秒とか20秒ぐらいであれば、さほどそれ問題ないと思うんですけれども、それが30分空いた時点で、マイナスのポイントの方が多くなってしまったときに、ちょっとそれはマイナスになってしまう可能性があるんじゃないかっていうところがすごく懸念しているところなんですね。なので、正確なその、アービトラージというか、その同時決済みたいな感じの印象がなくて、そこがちょっとなんか、マイナスのポイントを待ってる時間が結構あるのかなみたいな感じ。おそらくペアリングメソッドと、ビットコインとかイーサとか LTD とか、多分最終に戻すのは5つぐらいのそのメジャーなコインにまず変える。それが、いくつか、さっきもいくつかその例えばで出てたと思うんですけど、スライドで。あれが瞬時に出てくる。あれを一つ一つバイナンスリクイドいろいろ出てたんですけど、そこでまず決済はしてないんですよっていうシステムだと思うんですよ。で、じゃあ最後に、履歴で出てくるとこがあるじゃないですか。よく履歴で毎回送られてくる履歴の、今回なんぼでしたよっていうね。数なんぼでしたよみたいなのが、今回例えばプラスいくらでしたこれよっていうのの前にもう少し詳しい、今回これとこれの取引ではマイナス何%で、これとこれの取引がプラス何%で、その時間のラグタイムが30分ぐらいあるっていうことがちょっと懸念してるっていう感じですね。だからそのざっくり今回 2.3% の利益が出たよっていうのは全然問題ないんですけども、その中身の時間的なラグがちょっとこれはどういう感じなんだろうっていうところなんですね。だから、ずっと変更してってっていうのに時間がかかっているのか、実際取引で、同時決済じゃなく、その、時間的なものというのか、そのパーセンテージみたいなのを見てて、やっとマイナスが減った、じゃあここで利確みたいな、いわゆる。私の認識では、おそらく、最初のその 2ついつもリコードが来ると思うんですけど、その USDT から、例えば19日の取引だったら LTC というコインがデスティネーションで、LTC の後また USDT に戻してるっていう形だったと思うんですけど、その USDT から、ここがペアリングしてる。なので、一瞬時でさっき言ってた20秒で、ボタンを押したら20秒で出てくる。でも15秒で分析したり、価格がちゃんと利益が出てるかっていうので、で5秒で利確する。一斉に決済するのはその20秒以内で、例えば USDT から LTC に変える。で、LTC で置いとくと、そのままにしておくと変動があるので、ここの会社はもう USDT に変えるっていうふうに私の認識なんですね。僕もちょっとその辺は分かんなくて、今回初めて Zoom で今やっててやるんですね。だからそこのところをもうちょっと、詳しくもうちょっとペーパーっていうか紙というかそういうので説明してもらった方がいいかなと思うんですけどね。一度履歴の方見てもらうと時間がずれてるので、これどういう塩梅かなみたいな。そういう感じ。その辺がクリアになってくると、より、実際に同時決済した結果として、で、あとはその両替のタイミングでこうなってるんだ、みたいなのが見えてくれば、それは透明になってくるので、すごく投資としてはやりやすいかなと思うんですね。わかりました。じゃあ、おっしゃってるのがよくわかりました。その2つしか書いてないからわからないんですよね。この USDT から LTC に行ったその全部を見たいということですよね。そうですね。それで、こっちはこれでちゃんとプロフィット決まってる。で、今度は、プロフィット決まってるんだけど、この時間の差は、その両替する、タイミングというか、その、なんかのタイミングで違ってるんだよっていうのが分かれば、その、透明になるので、これだったら投資しやすいかなっていう感じなんですよね。今、引っかかってるのはそこの部分が引っかかってて、そのペアリングとかのアイデアとかすごく精神的でいいなとも思うし、それから、
この今やってる事業としては非常に面白いなと思ってるとこなんですよ。なので、いまいちこう、投資に向かないっていうのはそこのところ、あれちょっとおかしいんじゃないみたいなところがそこにあるっていう感じですね。なるほど、なるほど。ちょっとその履歴とか、これ今2つしかリコード出てないけど、本当はたくさんあるんでしょっていうことを聞いて、そういうのもしね、紙で出せるんだったらっていうのを一回、そうですよね。そうしてもらうと、すごく透明になってくるので。了解しました。はい。かしこまりました。はい。ちょっとお伝えします。はい。はい。ありがとうございます。はいはい。どうもありがとう。はい。Jason? Yes. Every time you send us the result, trade report, they have two report, which is buy USDT destination LTC, then sell LTC to USDT. You only have two records always, right? No. Okay, let me understand why is it like that. Let me draw to you. Maybe it will be easier this way. Okay, so every time you remember when I go for query, okay, I execute buy, right? Buy. So let's say, as you mentioned just now, USDT to BTC, LTC, sorry. That's 19 August trading. Okay. They just want to know, like, you got USDT to LTC, but you have you're not direct pairing. You have pairing method, so you should have many reports. Yes, we just short form it because what we only provide here is the source. Sorry, why my writing is such? It's okay. It's always the source. Ouch. Okay, source and destination. We only show this because the routes over here, the routes might be 80 to 100, sometimes like a 40. We doesn't know. Yep. What we show here is USDT to LTC, but inside here we have like 80 routes, a lot of routes, but we're only showing this. And then right after that, we will sell it back LTC to USDT. Because I tell you on this, because we would like to retain the profit. Because LTC, okay, LTC, BTC, Ripple, as well as Ethereum, all these, the price will fluctuate. Yes. No, that's why they understand, but he wants to see how the routes USDT to LTC. We never see the result from USDT to LTC. The route is a lot. I need to extract it from, because now in my trading report, I only show the source and destination, and then source and destination. If I'm going to show you all the routes, there will be a lot. There will be in a lot of pages. Yes, and then in my format of report, we try to summarize everything into one pager, so you wouldn't be confused. Okay, but some people wants to see how it go, like how they trade USDT to LTC, then how you get summarized, you get profit, then that's why you get profit and change to LTC. They want to see, like, just an example. You wanted to see that how much I buy here and then how much I sell there? I mean USDT to some size USDT to how to say? Like what I did just now? Pairing method. Like this one? Yes. Okay. So if this is actually, you can see the size of what I buy, but if I'm going to extract all these things, like let's say it's 40 routes over here, there's a lot. And then the most important part, why I'm not disclosing all this, you see that this is the estimate field and then the size. Okay, you'll be able to calculate on my algorithms. So not much, but a little bit as well, but this is the essence of my engine that we are not disclosing.
Yeah. But like if like they want to see the report how it going. Not every time, but sometimes. So we can see it's clearly they do pairing method. We can't see like we can't see like just we cannot see you do the pairing method. Like we only have to record, then we don't know. Understand? That's what she asking. Okay. Yes, I understand. I understand a lot of people would like to know, but this is actually the way we are doing it. Like if I go for query again right now, it will also show. You see, it will like this. If I'm going to execute this order, then there will be 74 routes. Okay, maybe you will see that I sell ETH. That because this all thing is it doesn't have a sequence. First of all, it doesn't have a sequence. You see, like Ethereum I buy for XLM, then USDT I buy for Ethereum. Sorry, Bitcoin I used to buy Ethereum. Yeah, there are a lot of combinations. So yeah, what we do is only showing like this, USDT, and then Ethereum, and then the results. But after get profit, after you settle the profit, then we can't see the result for all those. Yeah, because there's only the system isn't built to show the system the summary. You remember the record which is over here? Yeah, the last time I show you this only as well as the simplest way only. You don't show everything. Okay. ちょっとリクエストしてみたら、システムこれで、このオーダーするごとにこういっぱい出てくるんですけど、それをプロフィット利確してしまうと、レコードがこれじゃなくて、もう即座にこうなんていうんですか、ここ今画面に出てるのは USDT からイーサリアムじゃないですか。それを、オーダーすると、そしたらこんだけ出てきてるんですけど、システム上。それをもう一回利確しちゃうと、プロット取っちゃうと、このシステムじゃなくても簡単にサマリーしてしまうんですって。もう USD からイーサリアムがこうなっちゃっているというレコードしか出てこないらしいんですね。ライブではこうやって見せれるけども、一回こう利益切っちゃうと、決済してしまうと、もうそれがこう、なんていうんですか、サマライズされちゃって。全部、もうまとめられちゃってざっくり。そうです。まとめられちゃうっていう。まあでも、だからこういうのなんか動画でこうやって、こうだーっとこう履歴とか、まあ見せてもらえると、まあそれはそれで、やっぱりこう透明性がこうあるっていうのはすごく僕らは大事だと思うので、そこら辺がクリアになってくると、おそらく、ちょっと、面白そうだなっていう感じにはなりますね。だから本当にその全部まとまってざっくり最後に両替された状態で時間差があるっていうことがすごく引っかかってたので。なるほど。まあそこのところはまた、なんかうまくこう納得させるような、まあ資料なんか出してくれるとすごくいいなと思いますね。わかりました。ちょっと聞いてみます。そういったね、ライブのやつとか一回まとめれたらまとめて見せてくださいっていうこと。で、またそれなんか配布してもらうと、まあ検討できるなっていう感じですね。はい、了解しました。前向きに考えてるんで、なんかすごく面白いシステムなんで、またちょっとアービトライズとはちょっと違うパターンなので。なんか。わかりました。はい。一度、そうですね。またそれアナウンスしてもらったらと思って。はい、承知しました。ありがとうございます。はい。So is it okay, Naomi? Yes, he's okay, but he just want to like ask you to make the like video that you are doing live because we are having Zoom, so we can see the live. But people who never see the Zoom, they don't know that you do the live. So if you can show us like video or that you really trading in a live, you just give us the video or clip or any slide
Okay. よかった。I understand, but for this one, Naomi, you're not the first one who asked for this. But Okay. first of all, I hope you actually understand that all the transactions actually happens and completed within 20 seconds. And 20 seconds is actually is a lot in the terms of all these what we call the exchanges given to us, but 20 seconds is actually very tight for all the traders, because every time they only have 15 seconds to decide and analyze, and they still need to cross check on what's happening in the market. If the market is actually dropping and there's a price improvement like 2 or 3%. If they're going to make it wrong, then the price going down later, then they will cause losses as well. And then if we are going to continuing recording for every 8 hours on a shift basis, then it will be a lot of work as well. And then it will also take a lot of space, and then it will take a lot of space of the what we call it, the hard disk. Yes, because we doesn't know when will it be able to have a successful trade, or are we going to execute a trade, because we are keep on querying on every 15 minutes. Yeah, sometimes it will be 2 days or 3 days, or sometimes even 4 days as well. But for my live query, yep, you can I can actually always welcome everyone to come on the Zoom, come over the Zoom, and then see how am I actually doing on this. But for recording wise as well, is not suggestible. Yep. I more prefer that I can actually arrange more Zoom session for Japan, for our Japan investors and our Japan prospects as well in the future. But yep, for the query part, we won't be recording. All right. Okay. So hope you have a Zoom session for Japanese investor too. Yep. We will be increasing the Zoom session, and I don't know whether is another question. So many questions here. Another person asking you if the Prime Trust is gone. Gone? But I mean, how I say how the insurance? I mean, if someone hacking the assets, then Prime Trust will insure. Yes. Yes. But if Prime Trust is disappear, how can I say? Okay, if Prime Trust disappear, then Binance, Liquid, Kraken, all these exchanges also lost all their money. Yes. Okay, that's easy. プライムトラスト資金保管してあると思いますが、倒産したら何かを報酬ありますかってご質問なんですけど、まずプライムトラストにはバイナンスだったり、さっきのリクイドだったり、もう大きなその取引所もここにお金預けてるので、そこが潰れたらもうバイナンスもエマスだけでなく、もうバイナンスだったり他の資金も大変なことになるじゃないですけど、まあそこまでも大きくなってくるので、潰れないとは言えませんが、まあ、バイナンスだったり、すべてのね、ところもお金を失うと一緒なので、大丈夫とは言えないけど、それだけたくさんのところが信用して預けてますよっていうことを言ってます。あと、ペアリングモデルには特許はありますか？過去のトレードの勝率は過去のトレードの勝率 100% ですかっていうのは、おそらく、プロフィット 2% 以上、さっきも言ってたように 2% 以上が出て、決済するので、負けることはないかと思います。ペアリングモデルには特許あります。Do you have license? 特許ってなんていうのかなhold on. I don't know how to say in English. You mean, do I have license for our trading platform? Special permission for your system. Because someone will copy your trading to your system too. But you have to have patented, isn't it? You should be calling that. Is it I have a patented for my system? Okay, first of all, this pairing methodology is actually a very general concept. Like today,
it will be more like I built a car engine. Okay, let's say I built a car engine. I can't stop other people from developing their own car engine, isn't it? Like we have Toyota, we have what else? We have Nissan. Toyota built engine, then can we stop Nissan from building a car engine? We cannot. Yeah, this is because the pairing methodology and the structure is actually very general. Okay, what's the difference is actually the essence of our algorithms, which is inside. This is what makes us difference. OK。特許はありますかっていうのなんですけど、ペアリングモデルって言ったら本当にジェネリック、一般的な考え方、さっきの両替の時も、両替の時でちょっと、例をお伝えしたんですけど、単にダイレクトに通貨を変更するんじゃなくて、その中でどの通貨とどのアマウントで先に買えればもっと安く手に入るとか、もっと高く売れるとか、そういった普通のことなので、特許誰でもできますっていうふうに言ってます。ペアリングモデルは誰でもできると。ただシステムに、サイズがこうあって、アマウントがこうで、分析するシステムは、ニューロジンっていう会社がシステム開発してるんですけど、まあ、そこのアマウントがこうなれば、一番安く買えるとか高く買えるっていうシステムをおそらく、真似じゃないですけど、できないんですけど、ペアリングモデルについては考えて、どこと先に取引してたらもっと安くなるとか高くなるとかっていう普通の考えなので、特許を取ることはできませんというふうに言っています。あと、ユニオンペイカードは初期ピンコード発行後、自動的にエマスサイトに紐付けされますか？オムニペイでアクティブにできない人が多く、まだ使うことができない。アクティブの流れが日本にうまく使われていません。KYC 後そのまま待っていればいいですか？Another question is about UnionPay card. Okay. After they got UnionPay card, but they can't active yet, so that they cannot use it. Don't know how to use it. Okay, it's actually because previously Philippines is severely impacted by the COVID-19. They are even though after we lifted up, able to work, they are still not. They actually got a second big impact. Okay, for right now, until the latest, I heard that there are still some KYC stuck. KYC approvals is stuck because then right now UnionPay is actually requesting to vet every single applications manually by human. So there's a bit drag of time. But what I heard is today UnionPay, our card issuer OmniPay has already vetted through more than 500 our applicants. So it should be expediting very soon, and all the approval will be getting very soon. But even though for those who just newly joined us as investors, if your KYC haven't approved yet, as well, we still have the USDT funnels, to be ready for your withdrawal. But no worries, I believe very soon, all the UnionPay cards will be active very soon. OK。KYC については、ちょっとKYC に承認するまではとてもなんか時間がかかっているようですね。かかっているそうです。で、ただ、KYC、順番に、承認されてるっていうのも、スムーズにいってるって聞いてるので、ちょっと承認が下りるまでは USDT で引き出してくださいということです。ただ、近い未来に、KYC 承認して、アクティブになって使えると思いますっていうふうに言ってます。流れがうまく伝わって。アクティブの流れについては、マニュアルがあったかと思うんですが、大丈夫ですかね。KYC が承認されてないということで止まってるんですかね。その場合であれば、KYC、なんか、人の手でも一つ一つこう承認してるので、時間はかかってるのは、まあ、あるので、でも無事に承認されるのでお待ちくださいということです。はい。ペアリングを、次大丈夫ですか？
ペアリングを先物や FX で行う計画はありますか？先物って何でしょうか？すいません。さっきの質問、KYC は承認されています。OK です。じゃあ、アクティブされてない。sorry, Jason. After Yes. approval, KYC approval, she cannot use it yet. How can she? Have she did her first withdrawal? UnionPay では下ろしたことないんですよね。 Because okay, the card after the KYC approved, the KYC approved is in the system or what? There are actually two approval. The first is actually vetted by us. Okay, vetted by us, then we will submit everything to UnionPay, OmniPay. So the second approval is actually from them. So you will see in the system our site is KYC approved, but we need to wait until in our system, our CRM portal, you see there's actually UnionPay card numbers is actually there. Okay. Before that, it's still not considered approved. Okay. So we just wait until the company fill up the number. Yes. Am I right? And yeah. And then the card will only be activated upon the first successful withdrawal of withdrawal of profit through the UnionPay card. OK。すいません。会社が、ユニオンペイカードのカードとアカウントをくっつけないといけないと。で、バックオフィスでカード番号を入れられるまで、まだ使えないそうです。それの順序があるようなので、これはちょっとまた、承認というか、アクティブの仕方が、ファイルとかあったと思いますので、それちょっとお送りしてくれると思います。リーダーさんが。はい。ユニオンペイについてはまたちょっと詳しく、このズームの後にでもお伝えしようと思います。はい。次、先物コモディティゴールドや原油。難しいな。Okay, another question, last question maybe. Okay. Pairing method, you trade cryptocurrency with pairing method. Are you going to trade Forex with pairing method? Forex, not at the moment. No. And Yeah, she's because asking commodity, gold, oil? Okay, because first of all, we have to understand that right now, why this pairing methodology is actually adaptable onto cryptocurrency markets. Okay, last time is currency market. First of all, understand currency markets. There are actually a lot of products. We have Japan yen, we have Singapore dollar, we have US dollar. All these are different products. Okay, forex are indexes. Whereas cryptocurrency is still a stock, but Forex is indexes. Indexes, that means that when I buy, if I buy $10,000 over to Japan yen, I don't really get Japan yen. I don't really get it. I only have indexes. But in cryptocurrency, where I buy for cryptocurrency, yes, I get Bitcoin. I get Litecoin. Okay. Yeah. That means you can't do the pairing method with the Forex. Because let's say like gold, a lot of people are doing hedging on gold, and then a lot of people are doing hedging on Forex. But in cryptocurrency, as I mentioned, we are not trading on leverage. We buy a lot of things. We execute multiple directions and multiple pairs at once. Yep. Okay. FX では、ペアリングでは、計画はないということです。っていうのが、FX はレバレッジを使って、売り買いをしていて、売って、そのお金を手にするんじゃなくて、レバレッジで倍率をこう上げてるから、それの取引なんですかね。ただ、クリプトカレンシー、仮想通貨は、ビットコインを売ればビットコインはちゃんとあるし、手元にあるし、なので、FX とはまた違う、ペアリングメソッドでは、FX はできないんじゃないかと言っています。クイズ大丈夫ですか？
Okay. OK。他にクエスチョンないですか？ありがとう。認識と同じです。If you Sorry, my any of English is terrible you, too. never mind. It's very good now. Me, Very you hard to explain. yeah. But in future, if any one of you have any questions, I'm actually in all the Japan groups. Okay, maybe in the group chat, sometimes I couldn't respond or go. Maybe sometimes I will miss the questions. Maybe in line, you can actually add me anytime. Oh, Okay. okay. You guys are actually welcome to add me online anytime, and then you guys can actually drop me a message, drop me a questions. Then upon when I see that, I will try to answer as soon as possible. OK。CEO、グループメンバー、グループチャット、LINE のグループチャットで皆さん入ってると思うんですけど、自分もそこに入ってるけれども、グループだと質問されても、なかなか、スルーじゃないけど読んでなかったり、後回しになっちゃうことがあるので、何でも今後聞きたいこととか質問があれば、ダイレクトに自分を追加してもらって、直接聞いてもらったら、すべて質問にはお答えするので、個別で、質問してくださいっていうことです。OK。さあ、すいません。他にお質問大丈夫ですかOkay. Maybe that's all for the question. Yep. Thank you very much, Thank Naomi. you. Arigato gozaimasu. Yeah, thank you very much. Thank you, everyone. Thank you. Thank you. See you again. See you, Naomi. See you, everyone. Good night. Good night. Bye-bye. Bye bye.